One, two and three. Siamo fatti accussì, stiamo proprio fatti accussì. Come 'a sfravacatura esplorando 'a fessa 'e mammeta. Allora, mo ti spiego un poco com'è nato il mondo. Praticamente si sa all'inizio sulla terra ci stava solo il mare e nel mare ci stanno sti pesci che sembrano quei mangiapane che girano nelle cucine a conduzione familiare della Cambogia, che poi a un certo punto si sono sfasteriati e sono saliti sulla spiaggia e sono diventati scarrafuni, lacerte, toporagni, zucculun, poi quelli che in Thailandia si arrampicano per prendere i cocchi e poi scimmie ribusciate che non si firano e cadono a faccia a terra. Poi spiegabilmente esce il fratello di Benigni, che non è solo, ma ci sta pure la figlia di Fantozzi, vede, lui la guarda. E sta figlia di Fantozzi in di meno nel giro di 2 minuti si è trasformata in Monica Bellucci che se ne va camminando con mana puttana con le zizze da fuori e pure tutta la fessa depilata. E grazie all'evoluzione pure il fratello di Benigni è diventato più bellil, sembra la statuetta degli Oscar. E quindi scoppia quest'amore travolgente, si abbracciano, iniziano a girare in aria, il matrimonio a Poggio Marino e diventano un'unica cosa, una big bubble esplosiva. Ah, eccoli qua, gli sfaccimmi. Gli sfaccimmi che sono? Sono tipo navicelle spaziali e stanno dentro alla vagina. La vagina è più o meno come l'ingresso di Zara, vedi con la porta scorrevole. Solo che si sarà appilata una saittella e ci sta un mare di short e San Pietro. Ma che sta andando? Fammi chiudere il finestrello. Oh, guaglione, mi stiamo venendo in E culo. le navicelle arrefondono, vedi? Però non tutte le navicelle arrefondono perché c'è pure chi riesce a raggiungere tranquillamente lo svincolo zona ospedaliera Corso Malta Capemonte. Solo che alcuni spermini fanno i furbi e per non pagare il casello che fanno? Cercano di infizzarsi nelle senghe del guardrail. Guarda là, guarda sti bastardi, guarda. Ma la tangenziale ha installato dei sistemi proprio contro a sti furbi che se ti acchiappano ti fanno arrivare tardi al lavoro Oh, lasciate, e soprattutto ti no, scippano tutta la fiancata della navicella. Oh, dite cubico. Tu comunque a un certo punto arrivi nella piazza con la colonna, non so se tieni presente. Hello. Vai sempre dritto. Quando vedi un muro, fermati però, non è che ti chiavi dentro a fratro cazzo, eh, state accorto. Ma, ma che, ma non c'è mai stato su, ma mo Oh spicchio! Ya, ma aiuto, ma dare sto pure. Dai, sparammo con E ho visto soltanto una preta e subito è caduto in un palazzo. Vai, vai, vai con la ghost track che se la senti al contrario dice mamma aiutami tu. Siamo fatti così, siamo.